そういった中でですね、例えばあなたが創業されたマイクロソフトなんかも今すごくジェネラティブ AI、生成系 AI にすごく力を入れられてると思うんですけれども、こういったその病とかを世界からできるだけ、なくしていく、あるいはワクチンを普及させていく、こういったところで、その AI とコラボレーションして、こう進んでいくようなイメージっていうのはあったりするんですか？Well, AI is going to impact everything. It'll be used in education, in health. No matter what country you're in, the opportunity is pretty incredible because coming up with new medical tools, including vaccines that we're still missing, like TB and HIV, but also for the health delivery. You know, Africa, they don't have enough doctors. Most people in Africa never get to meet a doctor. And so the idea that through the cell phone, a pregnant woman or somebody in a remote village can get in their native language, just talking, have great health advice. The Gates Foundation is taking AI technology from Microsoft or all the different tech companies and making sure it's not just used for the rich people, but also it's getting out there and educating them about their health, including the importance of getting vaccines to their children. 適切な治療法の、レコメンドだったりとか、そういったところに AI がものすごく活躍する、診断にも活躍すると思うんですけれども、むしろリープフロック現象的に、日本とかそういった先進国よりも、質の高い医療がもしかしたら、提供できるように、近い将来になるんじゃないかなと思って期待結構しております。Yeah, well, Japan's been very generous in global health and is committed to do even more. And, you know, the reason I give through the Gates Foundation a lot of my resources, because I know Gavi and what's called Global Fund, they spend the money very, very well. And, you know, they're able to save lives and uplift countries very, very efficiently. そう、ガビーの取り組みを見て、私もただただお金を出すだけじゃなくて、そのサステナブルな仕組みを作っていく、そういったところに、すごくいいなっていうふうに思ってるんですけれども、ちょっとAI に関連して、今、例えばその生成系 AI を動かすのに、すごく大きなエネルギーが多分必要になっていて、そういったエネルギーを確保するために、核分裂の原子炉だったり、あるいはもっと先の技術でその核融合だったりとか、そういったところに私注目してるんですけれども、ビル・ゲイツさんも前から結構そういったところに、たくさんの投資を、されて後押しをしようとしてるように見えるんですけれども、今後のちょっと見通しなんか教えていただけるとありがたいんですけども。Well, nuclear fission has provided a lot of the world's electricity, and of course, it's completely clean. There are new generations of nuclear fission reactors that not only will be a lot cheaper, but also they will have much stronger safety. You know, no high pressure, no afterheat, none of the problems that have been had. So I think it's very exciting that this fourth generation nuclear fission is coming, and that should be up and running by 2030, so we can build those reactors all over the world. Also, fusion, although it's a little bit later than that, probably 5 years later, the progress here is also very important. You know, I'm an investor in 5 fusion companies. The one that's the furthest along is called Commonwealth Fusion Systems, and their approach is called a tokamak. And it looks to me like all these forms of nuclear will give us reliable and clean and cheap and safe energy, and play a big role in making sure that even as we use electricity more for cars, for AI, for many things, we can actually reduce the price of electricity.
核融合に関してはすごく私も興味を持っていて、私の友人がフランスにあるアイターで働いていて、先日アイターの、建設中のアイターに行ってきたんですけども、そこにかなりいろんな技術が使われてるんですけれども、その中でも特にコア技術というふうにされているのが、その磁気を閉じ込めるための、超電導磁石だと思うんですね。で、日本は、リニア中央新幹線っていうのがあって、そういったところで、ものすごく、超電導磁石に対して、多額の投資をしていて、この辺の技術が大きく、核融合に対しては貢献、していくんじゃないかと思うんですけれども、核融合ってここから多分10年で実用化するかどうか、そういったところに対してすごく重要な局面を迎えるような気がするんですけれども、ビル・ゲイツさんはそれに対して10年以内に、ちゃんとそのインプットしたエネルギーよりも多くの、エネルギーをアウトプットできるようになって、ちゃんとその実用的な運転ができるようになるっていうふうな見通しって立っておられますか？ Yeah, I think it's very likely in 10 years. I mean, the current CFS reactor is, I was there seeing it being built. I'm a significant investor through Breakthrough Energy in that work. It's a very conservative design and doesn't really pose any significant safety issues. And so, yes, fusion is coming, and it will, compete with fission. There are challenges with renewable energy. For example, Japan, you can't do too much solar energy. So in order to get completely green, we have to hope that these advances come, and I'm very excited about what's being developed. 今後ゲイツファンデーションが力を入れていく分野っていうのは例えばワクチネーションとかそういったものを含めたグローバルヘルスの分野、あるいはAI だったりとか、あるいはそのエネルギー源となるエネルギー以外に、例えば人類の発展について、注力していきたい分野っていうのは他にあったりとかするんですか？ Well, the priority for the Gates Foundation, where I'm taking all the resources I have from the success of Microsoft and giving back primarily in global health, we want to cut the deaths in half again. So it's down from 10 million to 5 million, but we should get it down to 2.5 million and go even further. And so, using the latest technology to invent new vaccines or new ways of killing mosquitoes, it's great that all of the world, including, the foreign aid budgets, really do help and partner with us in helping these children. I believe these countries will become self-sufficient as we improve their health and lift them up. And, we have such a good track record. Some diseases like polio and malaria, we should absolutely eradicate them. And so they're completely gone, and we don't have to spend any more money on those. So, we need a lot of partnerships in order to achieve, those incredible goals. We've only eradicated smallpox, and that was a long time ago. So now it's time to add to that list. そういった活動をやる上で、例えば、そういった戦争だったりとか、そういったものがなかなかなくならなかったりとかするんですけれども、で、平和になって経済発展をしたりとかすることが、そういった貧困だったりとか病気だったりから、解放される一つの大きな、ことになると思うんですけれども、そういったことに関してはどう思われてます？ The biggest problem is you have these countries that are very, very poor. And they have, even when there's not war, they have 1 out of 6 of the children dying at a young age. And so, yes, war is terrible, and that causes a lot of deaths. But most of the deaths are in the poor countries of Africa now.
where they just don't have enough money, and unless we help them out, they'll be in this poverty trap because they can't grow enough food, they can't get enough education, they're malnourished, and that's where we've seen many countries in Asia, including India, Indonesia, Vietnam, take the generosity of the aid and grow their economy, and now they're self-sufficient. They no longer need the Gavi support. It's the even poorer countries that we can focus our attention on and add these new vaccines. And so it's not endless, but it is urgent, as we care about everyone's lives. でもここまで大きな取り組みをされていることに関して僕はすごく素晴らしいなと思ってるんですけど、マイクロソフトを起業されて、で、それで成功されて、その後こういった取り組みに至るようになった、そういったきっかけみたいなものを聞かせていただけるとありがたいです。Well, during the 1990s, when it was clear Microsoft was going to be very successful, I started learning about philanthropy and great philanthropists like Rockefeller and Carnegie, and thinking in giving back to the world the wealth that Microsoft created, what would be the highest impact? And that's where I was stunned to learn how little resource we give to children in poor countries. Diseases like malaria, because it's only poor people who have it, the private sector can't prioritize that. And so even with 1 million deaths a year, nothing was being done. And so I was sad to hear that, but I realized, okay, that's the area where I need to hire great people. I need to think about innovation. I need to spend my resources helping out with that. And so that's by far the biggest effort that since I moved to the Gates Foundation full time in 2008, that's what I work on. And, I get to go see the impact of this work, hear from the parents about how their kids are far more healthy and surviving more. And yes, it's a new thing for me, and I hadn't predicted it, but it emerged as by far the best way to improve the world is to help in these poor countries, particularly with health. ありがとうございます。あなたの本も今ちょっとだけ読ませていただいてます。すごくそれを見て起業したりとか会社立ち上げて、そしてあなたのように慈善活動をやったりとかして世界にいい影響を及ぼせるようになるんじゃないかなというふうに思ってます。私も機会があればゲイツファンデーションの何かしらの活動を日本とかでも支援したいなというふうに思ってますんで、今後ともよろしくお願いします。今日はどうもありがとうございました。Thanks so much. Great talking to you. Thank you. ビル・ゲイツ氏と堀江さんとの貴重な対談ご覧になっていかがだったでしょうか。これ番組ではですね、視聴者の皆様から堀江さんとの対談が見たいというですね、対談希望者のリクエストをお待ちしております。ちなみに神谷さんはどんな人と堀江さんの対談を見たいってありますか？サム・アルトマンですかね。もう今はもう AI なんで、そこをどう世界を見据えてるのか。俺さ、そういうのが分かんねえんだよな。だから別にさ、サム・アルトマンに話聞かなくても AI の話なんか分かるじゃん。でも聞きたい。だってさ、いやだからそれをミーハー心って言うんだよ。だからそういう意味のない有名人と今旬の有名人と話をしたい気持ちをミーハー心って言って、俺はすごいバカにするのね。でビル・ゲイツさんはさ、言うてももうレジェンドじゃん、はい、2周3周回って話を聞く価値はあるよなって思うのよ、やっぱどこまで行ってもすごい人だよねっていう、それはやっぱ何十年もさこの世界に君臨してきてさ、でやっぱ社会的に意義のある活動を継続してやってるし、それはすごいよな。だからその話は聞いてみたいよなと思うけど、サム・アルトマンは別に今話聞かなくてもよくねみたいなって俺は思っちゃう。
うん、だからみんなが喜んでなんか面会とかしてんの見てバカじゃねえのかって思っててそうそうそんなことする暇あったらお前なんか LLM でもなんか触ってみろっつって自分のねパソコンの上になんかちゃんとこう環境構築して自分でいじった方が早いんじゃねえのっつって。他にリベンジャーありますか？ミーハーだからミーハーでいいですもん。いいよね逆にだからそのミーハー力みたいな俺一切ミーハー力発揮しないから。ちなみに日本の、レジェンドといえばっていう今お題日も来てるん本にですけど、このクラスはいないよな。孫さんは違うんですか？違う孫さんはさもうある意味分かりやすいじゃん。パワープレイ IT 商社マンだからさ、パワープレイをずっと続けてきてさわらしべ長者やってる人だからさ、ある意味分かりやすいし特になんか会って聞くことはねえなみたいな。だからそのなんかテクノロジーのレジェンドというよりはその最先端の話をやっぱり聞きたいよね。なんかうちの親とかホリエワンとかに出てくる人たちはそういう半分ぐらいはそういう人たち。そうですね。研究の最前線の方とか。そうレジェンドというよりは、なんかそういう話はあると思いますけど、確かにね。これ今制作もですね誰をキャスティングするか悩んでますんでぜひこう皆さんもね今度どんどんコメント欄の方に番組のコメント欄の方に、書き込んでいただければなと。多分イーロン・マスクとかになっちゃうねでイーロン・マスクは英語でしか対談したいって言ってるから、カルロス・ゴーンと対談した時のレベルでよければ全然。はいということでニュースピックスアプリの、番組コメント欄に、見たい対談相手のお名前を入れて対談希望と書き込んでください。番組が全力で、出演交渉を行い実現に向けて動きます。